kessú Arkanor azadi lage de óile, añárattún Moge zennúa Bangladecór Rangamatittún háiddo ókkol far gorár rasta ibáre agottú añárattún bon gorá foribó. Arkanor mazé añárattún Mogoré marité, añárar sóiyi tonzim Arkan Rohingya Salvation Army asé de ítarattún Mogoré marité, Mogoré dafaite añárattú baade cúbida óibo de. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 27 tarík, 12 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aiyé agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar update loiyóre. Ehón soledde hálot mozin Arkanor hálot beci fedara. Rohingya kessú Arkanor bútore asé de híinoré Moge zulúm gorílor. Baade Bangladecór muhájer kemor mazé añárar Rohingyar zenín tonzim ókkol asé, hátiyar dóijje de dhaik ókkol asé, héçe sairgúa tonzimor nam loiyé, zendilla ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, sairgúa tonzim uggúa óigiyoi buli hoiyóre añára beggún ettefak óigiyoi hénkkoi 25 taríkor din abas tuillé fura duniyaye deikké, fura Rohingya zatiye deikké. Tóile yián ekkán añárar beci gom bála nosib, beci kúcir hotá. Baade añárattú yala gorá foribó de ki, añára ki muthé ettefak óigiyoi hénkkoi óibo, náki ettefakir sáte kessú añárattún ham gorá foribó? Yiánor uore aijja aññí onorá loiyóre kessú bába sinta goríyum, kessú hotá hoiyúm. Tóile Bangladecór kemor mazé cúde e sairgúa tonzim noó fanla, bólke aró háñttuwa añcthuwa tonzim asé, kúla hále 12-13wa tonzim asé. Tóile ehónor mazé zeéñtte náki 25 taríkor lóti añárar Rohingyar tonzim ókkol ettefak óigiyoi hénkkoi abas tuillé, hédin lóti areggúa tonzim matá diyóre uiththé. Tonzimor nam sáf gorí nam zana nái. Tonzimor nam de asé, Harun buli hoó, tarár komandar zennúa asé, Mucá Harun. Mucá Harunor dhaái zennúa dhaái asé, íba tonzim noó, íba dhaái, íba dhaáñr dol. Tóile tará yala hoitó saádde, tará ettefak no mane. Yá tarár mon mozin tará goríbo, Rohingyare tará zulúm goríbo. Tóile Mucá Harunor dhaái ók, Abdullar dhaái ók, ze honó dhaái ók, iínoré rukíbolla añárattú uggúa rasta tuwai raká foribó. Baade Arkanoré cánti goríbolla añárattú rasta honnúa cúbida asé de, ibá añárattún tuwai dóra foribó. Ehónor mazé Arkanor bútore, sóiyi Arkanor bútore añára zennúa tonzim Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibá de 2017ttú, 2016ttún aijja foijjonto Arkanor bútore asé, ítara Arkanor mazé Rohingyalla buli hoiyóre ham gorér, ar Mog loi, Borma loiyóre, tarár loiyóre automatically larái gorát asé. Añárar RSO tonzim, ARA tonzim, Islami Mahazor tonzim, ítara tinnúar ham ki yala muúmikká thaimor mazé ítara ki goríbo de? Yián ekkán biyasanar sáte ówa foribó. Hás gorí añárar tonzim ókkolor zenní lidar ókkol asé, zimmadar ókkol, komandar ókkol asé, iínottún yiánor bába sinta gorá foredde de, añára yó information hísabe onoráre diyum, ze honó uggúa tonzimor báiyain zodi ke añár hotágin fúnodde óile onorá amól gorí onorá yó information endilla di faribá. Zendilla niki Islami Mahaz, ibá uggúa Islami tonzim buli hoiyóre forisó, duniyar mazé ze honó decór mazé Islami uggúa tonzim táke, zendilla Bangladecór mazé Jamat Islam buli hoó, endilla. Tóile etarár ham óilde kemor mazé zennín añár Rohingya koum, añár Rohingya zati asé, iínoré cánti raká, iínoré hom sistem loiyóre tará cánti babe rakí faribó, hoijja hondol nodi, tará ekzonore ekzone zulúm nogorí, hondilla gorí, tará de asé cánti babe rakí faribó, yián Islami Mahazor ekkán daittor mazé fore, ibá uggúa Islami tonzim hísabe. Tóile ARA de RSO asé de, etará ki goríbo? ARA uggúa noiya tonzim hísabe etarár daitto boddat no fore. Etará héttor ham gorí no faribó. RSO zennúa tonzim asé, ibá uggúa furana tonzim, 1982ttú baindé de óile aijja 46 bosór fán óigiyoi de, 44 bosór óigiyoi de, ibá añárar Rohingyalla ham gorér, Rohingyalla ham goríbo héngorí. Tóile etarár héstán óilde Bangladecór mazé, Bangladecór mazé 1982 lóti tarár héstán Bangladecór mazé óile tará Bangladecór añára Bormá loi border yiánoré tará bicí sóiyi báfe siné. Sóiyi báfe siné en hoilé hondilla siné. Cókkailla oddón tará border híinoré hon zagattú, hontú Arkan má farai fare dé, hontú cúbida dé, yián tará zane. Eén óile taráttun ehónor mazé Mog bagi loiyóre terrorist Mog zinín asé, iín loiyóre agottún foóila cúrur ham óilde uçók buçók bon gorá foribóu. Tará loiyóre acá zaba bon gorá foribóu. RSO zennún añárar báiyain, RSO tonzimor manúic asé itaráttun. Yián ek lombor óilde, taráttun Mog loiyóre taalukat félai diya foribóu, zeén Cóo Códori accíl, iín félai diya foribóu. Tará hotá kontrek accíl, iínoré bon gorá foribóu. Yián foóila lombor. Dusára lomboror mazé óilde, zettór mazé onorá Bangladec loi Bormá loi zennán borderor elaka yián Mongdúttu lóti cúru gorí Cáh Bazar, Fóira Bazar, Bendula za foijjonto yiánor mazé zedún borderi rasta asé, iín onorá sinó, iínottú de asé Mog bagi ókkolé Bangladecór hékultún hána ókkol far gorár, háñtiyar ókkol far gorár, taráttu zedún Ruáingaré zulúm goríbolla zorurotor jiníc ókkol asé, Mogottún iín beggún lodde far gorádde hontún Bangladecóttu zennán Bandorbonor elaka Rangamati buli hoiyóre zaga foriso asé, yiánottú de asé tará héndilla háñtiyar ógaire, hána ógaire far gorá Arkanor mazé. Yián dusára lomboror hotá óilde, RSO zennún añárar báiyain asé, etaráttun Mogor hána rasta ibáre bon gorá foribóu, zodi ki añára sóiyi Arkanor azadi saidde óile. Añárattú zodi ki sóiyi Arkanor azadi lagedde óile, añárattún Moge zennúa Bangladecór Rangamatittún háiddo ókkol far gorár rasta ibáre agottú añárattún bon gorá foribóu. Tóile añára Arkanor mazé añárattún Mogoré marité, añárar sóiyi tonzim Arkan Rohingya Salvation Army asé de ítarattún Mogoré marité, Mogoré dafaite añárattú toi baade cúbida óibo de. Añára zetókkal foijjonto Mogor hána rasta bon gorí no fari, Mogor áñtiyar hána rasta bon gorí no fari, etókkal foijjonto añára zita ói no faijjúm. Añára aijja ei 25 tarikor lóti zennúa añárar Ruáingga ókkolé miting goijjé Bangladecór kemfor mazé ettefaki ói abas tuillé, yá lóti añárattú bicí kúci. Añárar dilor mazé endilla ói giyé de, incáallah, Allaye zodi ki saár héen goillé añárar Arkan azad óiye. Óibo no, añárattú óiye héndilla kúci lagé dilor mazé. Kiyólla mor báiyain, endilla añárar Ruáingga yar age no accíl ettefak. Sár mettú tákibolla Allar hañsé dua gorí, ehónor mazé tuáñra ettefak óiye, añárar hók añára faibar rasta óiye. Tóile añárar hók añárattú faa foredde óile, añárattún e hammún hámaka gorá foribóu. Zennán niki añárattú ze honó tonzime Mog loiyóre acá zaba bon gorí félaiyum, háfiya bon gorí félaiyum, tilifún gorá, taalukat gorá bon gorí félaiyum. Dui lombóror mazé tarár háiddo ókkol Bangladecór hékultu faraté nodiyum. Tóile tin lombóror mazé ki goijjúm? Añára Ruáingga maa bóinain baf báiyain zennín Bangladecór hékultu Bormát zouk, Bormár hékultu Bangladecór hékul aiyók. Añára iínoré ze zintú fari híntun modot goríbolla kucíc goríyum. Ibá muthá kiyór hotá hoódde? Zennúa RSOr tonzim asé, e báiyain iínor daittor babote hotá hoódde. Aññí eggúa information hísabe hoódde, yián goijjó héen hoi hoódde noó. Tóile iín hámaka gorá foribóu de ham. Baade ARA zennúa asé, Commander Nobi Hussenor group. Ibá uggúa tonzim buli hoiyóre foriso, kiyá héen hoilé ibáre manúic hom óileyo, ibáre ehón Arkanor mazé zennúa Mog terrorist asé tará siné. Bormár hókumote yó siné. Añárar Ruáinggar zedún tonzim ókkol asé, etará yó ekkán foriso, kiyá nam loiyóre uiththé de tálla. Ze honó uggúa tonzim bec deri ówa no foré, híba zodi ke sáñri uçíle, ibáre beggúne siné. Tóile ARA re yó beggúne siné. Arkan Ruáingga Army hoiyóre nam di tará duniyaré sináiye, cúkuriya gorí. Tará ze honó ham giyó de thaimor mazé bála gorók ar bura gorók, añára muúmikká thaimor mazé acá gorí ARA r torfóttu añára bála kessú faiyum buli. Tóile etará bálai añárálla hondilla gorí rasta loi goríbo héen hoilé, etarár báiyaindóttun añárar báiyaindóre fully, fully modot gorá foribó, zendilla Nobi Husene hoiyé. Tarár commander Nobi Husene ki hoiyé? Aññí át diri hoóidde añára ARSA loi uggúa ekkán foran, ekkán jan, ekkán rasta, uggúa tonzim. Ei ar maincé hoiyé dé. Tóile tará zodi ki héndilla hoiyé dé óile, tará to zodi ki héndilla añára loi, ARSA loi uggúa ówa foredde héen hoilé, tarár ham óilde ki? Tarár ham óibo dé, añárar báiyain zenín Arkanottún jihad larái gorí gorí aibó, yátoba larái zaibó, yátoba tará gári yó duk faiyóre Bangladecór hékula aibó, iínoré ekkán modot gorá, dhattahana liza, iínoré risib gorá, iínoré ana, iínoré liza, éndilla kessú ham añárar bútore táka foribó. Kessú kessú añárar murubbi ókkole hoódde, iín ettafak ói abas tuillé, ettafak ói ki Bangladecór kemor mazé boói táile ar Arkanor mazé zetará asé, Arkanor mazé ham goillé, itará Bangladecór mazé azadi goillé, iín óibo né? Noó, belkúl endilla noó. Añár murubbi ókkol, onorá zenín hotá híin hoór, iínoré bon goró, iín fetanar hotá. Onorá dahái do. Añárar Ruáingattú ki gorá foribó dé yala? Añárar mujahéd ókkolottú ki gorá foribó dé yá baáttu dahái do. Tará manoiya asé. Zedún tonzim ókkol asé añár Ruáingar, iín beggúne manoiya asé. Añárattú taráre dahái diya foribó. Mana no mana tarár ittár. Hétolla aññí ezzon Ruáinga hísafe, aññí eggúa insán Ruáinga musúlman hísafe, añár ekkán hók fore, añár ekkán daitto hénkoi, aññí onoráre ei information dito sai. Zenín ARA r fuain asé, iíno gobdar fuain añára dekkí. Iíno ekzone 100 mok mari fare dé héndilla héndilla fuain. Toi etaráttun añára sóiyi tonzim zenín asé, iínoré sóiyi gorí manúic uggúa duk faiyé, íba Bangladecór kúla dabai gorí bola, zeéne fare éne dabai gorí gom gorí, taráre zeddúr safety diya fore eddúr di, óde óde tarár monzilor moksód foijjonto lizai diba. Yián ekkán ARA r fully full hók fore, tará Bangladecór héstan hísafe, tará Bangladecór faáror mazé bocóbac gorí hísafe, tará sin foriso beci. Tóile añárar Arkan Rohingya Salvation Army zenín asé Arkanor bútore, hín cúde háli gái tará larái goríbo dé néki? Noó. Foóila cúrur mazé zennán enkóilam, Bangladecór bútore zennán sóiyi daitto falon gorá foribó, Islami maásottú hénkóilam dé, yá Islami maasottún óde óde añárar uggúa murubbi hoiyé fán, onoráre aññí kilip fín nofúne dá nize hoói, Bangladecór mazé zedún kemor mazé modorosa ókkol asé, iín beggúnor mazé fottí ekkán modorosar mazé boyan uán táka foribó, zennán jihador boyan. Jihador boyan nái héen hoilé modorosa ókkanor mazé yíanor mazé tuáñra modot udda nogoró. Hían añára Ruáingar modorosa noó. Tóile añárattú zodi ke modot gorá foré héen hoilé Bangladecór kemor mazé modorosa yíanor mazé ki táka foribó? Jihador boyan táka foribó. Yián ekkán ful hók daitto Islami maasor. Modorosa ókkolottún mace mace, cáttay cáttay héndilla manúic ókkol loi loi gorí dabot di di zaga borabor taráttu niyalai diya foribó. Yián óilde tarár hók. Tóile aziya aññí onoráre hotágun hoiyí dé, e mozin zodi ke añárar tonzim ókkole hotágun maniyóre zadde soledde óile, incáalla hóm thaimor bútore añárar Arkan azad óibolla rasta asé. Tóile báiyain, ehón aiyí Arkanor mazé Moge hondilla gorí zulúm gorédde yían Ruáingaré. Zettót mazé 25 tarikor lóti añára Ruáinga ettefak ói giyé buli hoiyóre abas tuillé, yá Mogottú sissiri dóri giyé goi. Sissiri dóri giyé héen hoilé, yáde etará beggún añáráre maribóu. Añára yala zenín Arkanor bútore asé Ruáinga, iínoré loiyóre añára ham gorí. Hénkoi óde óde yar age zendilla manúic ókkol dóri dóri loigíl goi, yar rasta híba abbár cúru goijjé Moge. Yá Moge manúic ókkol dhahañthi gorá cúru goijjé. Añára Ruáingaré dóri dóri lizar goi kiyólla? Larái goríbolla. Hítara hoité military loi larái goríbolla añárar Arkan azad ói giyé goi. Mondu, Butidong, Ratidong, ei ikká ikká ítara town bicí dahái félaiye, iín beggún azad ói giyói goi, ar sairgán town añáráttu azad gorá forer, iínor mazé tuáñráttu larái za foribó. Hénkoi manúic ókkol dóri dóri loi zargói. Iín manúic iín mara faibó de hantarar ata hoó faro né? Óde óde Ruáingar ata. Zennín yala añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun abas ókkol tulér, lekí tulér, hoói tulér. Añárar mujahéd ókkol aiyér de híine mootoré muhábbot gorédde, foranoré noó, héen koildé hotá híin tará buijjé. Yala hítara mone goijjé de mani Ruáinga ókkol beggún loi tará dhál hísabe muúntu di Ruáinga de Ruáingare nomaribó. Tóile itaráre maille itará moruk, héen koi tará ya manúic ókkol dóri dóri loi zargói. Iínor mazé yó añára Ruáingattún bicí úñc táka foribó, zennín Arkanor bútore asó añár maa boin, baf báiyain, añár juan báiyain ókkol. Onorá nizor gaaré nize basaibolla cesta goró, ar taráre gaa dóra nodiyó. Tará bicí dhoilla zulúm goríbou. Ar onorár muúntu aiyóre yó fottí din ek dhoilla hotá, Ruáingare zulúm goré dóri loi zargói, iín ar hoitó mone nohoór. Dóri loi zargói tará, tará manúic fúrai félaibó de. Tarár ham óilde Ruáingare fúrai félon. Incáalla, añárar báiyain zendilla ettefak ói muúmikká zar, hétara zetok añárar manúic dóri loi zaibo loi zouk. Arkanottú Mok fúrai félaibó, Arkanottú Mok fúrai zaibói. Bec thaim nái, hom thaimor bútore. Héndilla giyói de hailla yó ekkán ARSAr torfóttun 2 minit 20 sekend ekkán bidiyo bil ami aiccé, onorá beci sosiyal midiyar mazé báiyain de deikkó de óibo, añí nize nodaháir. Toi thamilor mazé ekkán añí futhí di, tará dua gorí baade larái neille, kúb cúndor larái goijjé, ekkán dhaina therak garíre tará mariyóre fúrai diyé. Toi yián dhaina therak garí kiyór? Yián dhaina therak garí óilde, Mogor óilde hána áne de garí, háiddo ókkol ána de garí. Tará fous bicí nái, 20-30 zon fous asé. Toi tará háiddo ókkol áne de héçe, tará cúndor gorí fousottú mari bicái diyé. Decór baáre bútore zedún añár Ruáinga báiyain murubbi ókkol asó, onorá beggúne añárar mujahéd ókkolólla dua goró. Incáalla, toratori hom thaimor bútore añárar Arkan añárar ói zaibói. Muúmikká kessú thaim entezar goró onorá. Bec deri nái, bec deri noó. Hom thaimor bútore añárar dec añárar átor mazé aibó, añárar decór mazé añára hókumot gorí fariyum. Onorá zodi ke sóiyi dilottún acá goródde óile, zodi ke itará héndilla fiça noháito bóli, Arkanor bútore zenín Mok asé, pablik, etará beci ocántir sáte estemit ókkol lekér, ocántir sáte bidiyo ókkol lamadde. Etará añára muúmikká thaimot añára beci dhorar. Zendilla yar age Mok loiyóre militari loi larái goijjé, híyala añára beci manúic moijjé, pablik ókkol Moge hoitó sádde. Ya muúmikká Ruáinga zenín asé, iín loiyóre larái goríbou, eçé yó añárar fuain, añárar fuzzin, añárar femili ókkol beci moribóu, añára yián beci dhorar, añára duniyaittú sefti sai. Hénkoi Mog ókkole abas tulér. Abas tuli faribóu de añára din iínolla beci dinor entezar goijjí de. Añí beci beci bidiyor mazé hoilam, añárattú azzu lage de zendilla añárar Ruáinga ókkole bidiyo lamaiyóre, añárar Moge rep goijjé, añárar Moge zulum goijjé, añárar Moge maijjé, Bormaye maijjé, hénkoi abas tulilam. Héndilla Moge añáralla abas tuli aiyók, Ruáinga añárar marer hoi abas tuli aiyók, hénkoiyóre añára beci acá goijjílam. Allaye acá híino furai furai aiyér, ya Mog ókkole abas tulér, añárattú Ruáingare dhor lager, ya militari dá keén goittó, ya Ruáinga golibó, ya tará añárare maribó, hénkoi tará dhorar. Tóile báiyain, zedún añár Ruáinga zati ókkol así, añára age bout dhoilla fetna ókkol hotá hoilam, ekzonor biruddé ekzon laiggílam. Añárar tonzim ókkol zetó mazé beggún eggúa giyé goi, añára pablik ókkol beggún ettefakor sáte, ek abazor sáte, zedún tonzim táibo tók, ze zaré mone hoó taré soport goró, ekzon loi ekzon biruddita no goijjóm, añára sóiganor uore tákibolla kucíc goijjóm. Tuñí ARSA-re soport goró goi, añí ARSA-re soport gorí, ze zaré soport goró goi, tarár gujja kintu ekkán. Onorá deikkó to, zindabad kiyóre hoiyé? Zedún decór baáre bútore añár Ruáinga zati ókkol asó, bidiyo hín beggúne deikkó no ni? Héçe hoiyé de, Abu Ammar zindabad, ARSA zindabad, Sairó bái zindabad, beggún zindabad. Tóile añárattún héçe beggún zetó mazé tará eggúa zai giyé, añára ki? Añára saiyúm de, tará sóiyi bábe soli zouk, añára ARSA-r name thiañ dilé yó ek gujja zaibo de, ARSA-r namot thiañ dilé yó ekkánot zaibo de, ARR namot thiañ dile ekkánat zaibo de. Añára decór baáre kúle ar bútore ze zentú fare entú modot gorí ek bazetor mazé ham goríbo de ek áte. Acá gorí de añár Ruáingga báiyain, añár murubbi ókkol, onorá aziya añár hotáttun kessú hotáre amol goríba buli. Añár bidiyó bire aziya eddúr mazé céc gorí dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.